قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. الله تعالى وبركاته. Иншааллагь, бугюнгю ваъза-насигьатыбыз болажакъ уллу болмакъны гьакъындан, оьр болмакъны гьакъындан, гьюрметли бусурман адамны ва о бусурман адамны гьакъларыны гьакъындан, бир-бирине, бусурманланы гьакъларына бир-бирине бакъгъан якъда, бир-бирини арасында. Дагъы да бир-бирине бусурманлар нечик рагьмулу болмакъны гьакъындан ва нечик бир-бирине бусурманлар языкъсынмакъны гьакъындан. Оьзюню оьр болгъан сыйлы Къуран каламында Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. Ким уллуласа, дей, тергевлю болса, агьамиятлы болса, гьар бир Аллагьу Таала гьарам этген затлагъа, шо адам табар, дей, шону савабын, шону яхшылыгъын табар, дей, Аллагьу Тааланы ягъында гьай къыямат гюн. Дагъы да башгъа Къуран каламында Аллагьу Таала буюруп, оьзюню пайхаммарына саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: بسم الله الرحمن الرحيم. واخفض جناحك للمؤمنين. Сен рагьмулу бол, гьей пайхаммар, мени къулларыма. Шонча сыйлы пайхаммаргъа, оьзю учун кёклер, ерлер, дюньялар, бары да зат бизин пайхаммарыбызны шу саялы болмагъан буса, бир де ярамажакъ эди. Болса да Аллагьу Таала гёрсетме сююп, оьзюню къулларыны нечик уллулама тарыкъ гьакъындан, нечик болма тарыкъ гьакъындан Аллагьу Таала оьзюню пайхаммарына гьатта буюруп ёллай. Гьадисден айтсакъ бу гьакъда, عن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يسلمه. من كان في حاجة المسلم أخيه كان الله في حاجته. ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة. ومن ستر الله مسلما ستر الله يوم القيامة. Бусурманлар бир-бирине агъа-ини йимик болма тарыкъдыр. Олар бир-бирине зарал этмейдир, этмес дей герти бусурманлар. Зулму этмейдир бир-бирине дей. Малына, жанына, намусуна бир-бирине тиймес дей, хыянат болмас дей. Бир къыйынлыкъгъа тюшсе, ташлап къоймас дей, кёмек этер дей герти бусурманлар бир-бирине. Ким бусурман къардашыны гьажатын кютсе, Аллагьу Таала да шо адамны гьажатын кютер дей. Бу гьадисге къыйыш гелген бир башгъа гьадис бар. الله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. Аллагьу Таала бир адамгъа кёмек этердир дей, шону Аллагьу Таала гелеген шо адамгъа токътамас дей. Шо адам башгъа бусурман къардашына кёмек эте туруп. Ким бусурман къардашын бир тарлыкъдан къутгъарса, бир къыйынлыкъгъа тюшюп тура бир бусурман къардашы биревню, борчлагъа гирип, не де бир яшавлукъдан бираз къыйынлыгъы бар. Ким шо адамгъа бир енгиллик этсе дей, Аллагьу Таала да ону къыямат гюню тарлыгъындан къутгъарар дей. Онча къыйынлы къыямат гюн. Адамлар тобукъларына ерли, багъанчакъларына ерли, белине, хырдан ерли терге батып турагъан шонча къыйынлыкъ гюн Аллагьу Таала шо адамны къыйынлыкъдан къутгъарар дей. Ким бусурман къардашыны айыбын яшырса, эрши ишин, хатасын, билмей этген иши бир нечик болуп къалса да, Аллагьу Таала да ону къыямат гюн айыпларын яшырар дей. Бу гьадисге къыйыш гелген бир дагъы бир башгъа гьадис бар. Аллагьу Таала къыямат гюн оьзюню бир къулуна рагьму этме сюйгенде дей, эгер де шону этген, Аллагьу Тааланы уьстюне борч чы гьисап-суал алмагъа бары халкъдан. Шо Аллагьу Таала оьзюню борчун кютер дей. Эгер де гюнагь бу къулну да Аллагьу Тааланы арасында буса, халкъ арагъа яйылмагъан гюнагь буса, о саялы этген гюнагьны яшырмас тюше, къардашлар. Нечик этип буса этген гюнагьына макътанагъанлар бола, базынагъанлар бола этген гюнагьларындан. О саялы этген гюнагьны яшырма герек. Къыямат гюн Аллагьу Таала бир беклик, бир бегилген ерни ичинде бир гийирип шо къулун да, Аллагьу Таала бугъар гьисап-суал этер дей, янгыз ерде. Бугъар Аллагьу Таала сорар дей: «Гьар бир эсингдеми сени, мени къулум? Палан заман сен шулай гюнагь этген эдинг». Бу да дюр деп мюкюр болар дей. Аллагьу Таала: «Гечдим мен сени шу гюнагьынгны», — дей. «Эсингдеми сен, палан заман шулай гюнагь этген эдинг», — деп. Шолай Аллагьу Таала шону, бу адамлар, бусурман адам яшавунда яшагъанча башгъа бусурманланы айыпларын яшыргъан буса ярай. Аллагьу Таала шуну, шо Аллагь, гьатта шулай гьадис бар. Аллагьу Таала шуну янгыз ерде халкъ алдында, шо минглер, миллионлар бар, миллиардлар бар халкъ алдында шо адам бу янда болмай кюйде, шуну янгыз ерде гьисап-суал этер. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم، لا يخونه ولا يكذبه ولا يخذله، كل المسلم حرام عرضه وماله ودمه، التقوى هاهنا، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. Бусурманлар бир-бирине агъа-ини йимик, гьар бир бусурман адам татыв болма герек дей бир-бирине, яхшы турма герек дей. Бири-бирине хыянат этмес дей булар. Эгер де бир бусурман адам бирисине оьзюню бир малын, не де бир борчгъа акъча берип, не де бир башгъа дюнья ишлери болуп, не де бир сырын ачып биревге, хыянат болмас дей. Ялгъанчы да этмес дей башгъа бусурман адамны. Ялгъан да этмес дей ону гьакъындан. Кёмек тарыкъ болса, кёмек де этер. Бусурман адамгъа гьарамдыр башгъа бусурмангъа ону намусу, малы, жаны. Бу гьадисде гёресиз, къардашлар, биринчи ерде айтды бусурман адамны намусун. Онча малындан, онча аявлу болгъан жанындан да, именно шу гьадисде Аллагь айтды бусурман адамны намусун. Нече де муштар адамлар бар, къардашлар, арабызда адамны айыпларын эсгермеге, буя-бур этмеге де гелди, мысгъылламагъа да гелди шу адамны. Гьатта 20-30 йыл алда болгъан затларын къоймай. Ол адам тезокъда о гюнагьдан тавба этген буса да, ол адам оьзюню гьакъындан биревге сёйлеп яхшылыкъ гелипдир биревге. А бу адам буса талайсызгъа, ол адам къачан десе этген бир гюнагьларын эсгерип, ону шулай бир гюнагьны ичинде турагъан адам. Риязу Солигьин деген китапны шаргьында айта. Нечик болмасын дей бусурман адамны гьюрматы Аллагьу Таала алдында, огъар нечик, ону къайдан ярасын дей, ону эсгик этмеге де, огъар бир багьана тапмагъа да ярайман затмы дей. Аллагьу Таала чы ону инсан суратда яратгъан дей о адамны. Айрокъда огъар бусурман, муъмин, не де бир къул деген атны берген буса дей Аллагьу Таала огъар, нечик огъар багьана табып бола дей, ону кемчиликлерин нечик ярай дей гёрмеге дей. Ону учун тюгюлмю дей Аллагьу Таала етти къат кёклени, дюньяланы, бар затны адам учун яратылмагъанмы? Онча гючлю жанлар, гьатта арслан-къапланлар инсандан къоркъа, адамдан. Неге тюгюл, шо биле оьзюнден, шо адам оьзюнден гючлю экен. 124 минг пайхаммарны дей, Аллагьу Таала шо адам жинсинден яратмадымы? Шо пайхаммарланы жинсинден яралгъан чы бу адам дей. Шолай адам бир эршилигин, бир эсгиклигин, шону бир кемчилигин табагъан адам дей, шо адам дей Аллагьу Таалагъа айып этеген йимик бола дей. Неге тюгюл, ону Аллагьу Таала яратгъан о адам. Нечик болса да, шо Аллагьны къулу. Ким шогъар бир багьана тапса дей, шону яратгъан адамгъа, шону яратгъангъа Аллагьу Таала, субгьаналлагь, Шогъар бир багьана тапма сюеген адамдыр дей. Сен айтагъан йимик бол дей, сен Аллагь, агьазан Аллагь, шо адамны сен бираз тюз яратмагъансан, сени бираз кемчилигинг бар сени деп, шолай Аллагьу Таалагъа бир айып этеген йимик бол дей. Гьадисни артында Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бирдагъы керен айтды бусурман адамны намусуну гьакъында. Бютюнлюк эте деди зараллы биревге оьзюню бусурман къардашын эсгик этмек булан, мысгъылламакъ булан дей, дагъы башгъа гюнагьлар этмей къойса дей шо адам. Намазын къоюп дегенлей, ички, зина, шо гюнагьланы бирисин де юрютмесе де, шо бусурман адамны, шону къарышып, шо адамны. Эгер де башгъа масъала, эгер де о адам этген масъаланы англай буса, хатири къалмай буса, не де бир керен бир ачувланып айтып къоймакъ, сонг артда тавба этип, булай этип, иш этип, къарышып, шо адамны уьстюнде айрылмай санларына йыллар, 10 йыл, 20 йыл, 30 йыл дегендей, шону эсгерип, шо адамны санларына айрылмай буса дей. Шо бютюнлюк эте шогъар дей. Бу гьакъда гьадис де болажакъ бираздан. Шу хасият, къардашлар, кёп юрюле гьалиги заман. Биз шону енгил гёрюп къоябыз, къардашлар. Шонча бары да яхшы этебиз деп айланабыз, гьажгъа юрюйбюз, оразалар тутабыз, намазлар къылабыз. Тек шу бирев-биревню инжитмек, сёйлемек, гъыйбат, бугьтанны чы айтмай да къой, муна шу затлар, къардашлар, бек хантав шу. Бир башласакъ, адамны тухумун, тайпасын, етти ата-бабаларын ечип гетебиз. Бу гьакъда гьатта Къуран аят, гьадислер де бар бу гьакъда. Оьзюню сыйлы болгъан Къуран каламында Есибиз Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا. Олай адамлар, оьзлеге сюйкюмлю болгъан, муштарлы адамлар, бир эрши иш яйылсын деп, эрши хабар, шону иш этип, муна гьалиги заман телефонлардан йиберип дегенлей, не де айтып, билдирип, шу эрши ишни муштарлы болгъан адамлагъа дей. في الذين آمنوا, муъминлер гьакъындан, бусурманлар гьакъындан, لهم عذاب أليم في الدنيا وفي الآخرة. Ол адамлар ону азабын чегер дей гьатта дюньядан окъ, وفي الآخرة, дагъы да ахыратда. أعاذنا الله. عن معاذ بن جبل قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, айтды дей: من عير أخاه بذنب لم يمت حتى يعمله. Ким инжитсе дей, биле туруп, шу адамны эсгик этемен деген къаст булан, къарышып, яман ниет булан бир гюнагьын айтып, бир бусурман адам инжитсе дей, шо адам оьлмес дей, حتى يعمله, шо амалны оьзю этмей туруп дей. Оьзю нечик къоркъунчлу, къоркъув береген гьадисдир. رواه الترمذي والطبراني وابن أبي الدنيا. Артда да яшавдан шу бугюнгю насигьатгъа гёре мен оьзюм гёрген яшавда шу ким адамны инжитип, шону гёрген, азабын дюньядан окъ гёрген адамланы, озокъда, мен сизин хыйлыларыгъыздан алда яшман, менден хыйлы уллусуз барыгъыз да, хыйлыларыгъыз. Сиз дагъы да кёп гёргенсиздир. Тек болса да мен оьзюм эшитген, оьзюм гёрген затны бир-эки мисаллар гелтирме сюемен. Бир къатын гиши, бир юртда турагъан, хабарлагъан хабар. Биз де, бизин уьягьлюбюз бир оьзлерини тайпа, яхшы бир халкъ арасында абурлу бир тайпадан эдик. Халкъны башлап бизге адамлар, бизге дамагъа чыгъагъан кюйде, оланы состояниясына, адиллигине, ожагъындагъы порядкасына дегенлей, тарбиясына дегенлей, шу бар халкъгъа уьлгюге салагъан ожакъ эдик. Тек Аллагьу Тааланы бир къадары болуп, буланы бир къызын къачырып къоя бирев. Адамлар айрокъда бираз ярлылар, бир энишлерден бир гюллейгенлер бола, булай яхшы бир мекенли арив ожакъны. Булар къанды дей бизге болгъан затгъа. И бугъар янып гююп турагъан заманны уьйден чыгъып болмайбыз дей. Бираз тезде бек айып зат эди о бир, гьалиден бир 20 йыллар алда. Гьали бираз адамлар болмайгъанлар болмай. Оьзлердеги, я гьана мусулман адамлар гьали яман тиедир бу зат. Айтагъаным, къачан мен бир орамгъа барып чыкъсам, бир тайпа уьч къатынгиши бар эди. Мен шоланы къырыйына барсам, булар токътап къала эди, бетлери де алышынгъан йимик болуп, биле чи адам оьзюню гьакъындан сёйлейген. Къарап, шулагъа бир биле эдим мен, шулар мени гьакъымдан сёйлейгенни, баягъы есisiz къулакъ санаву деп айта, оьзлеге бир гелип бетине айтагъан, биле, бархат биле ону. Шолай этдирип, къыйналып, бир гюн юрегим ярылып, я Аллагь, мен гёргенни сиз де гёрмей къалмагъыз деп айтдым. Булай ичимден. Бетине къарап. Арадан бир заманлар гетди дей. Бирисини къызы къачып, бир оруслар булан бир якълар чыгъып гетди дей. Бирдагъысыны эки къызы бар эди дей. Къыдырып, онда-мунда гьар ерде эрлеге чыгъып гетди дей. Онда-мунда. Бирисинде тойлар болмады. Той этип, уьйден чыкъмады. Артда да бирисинде бир къарт къызы бар эди. 40 йыллардан оьтген. Ону да бир арбачы, къарт арбачы, миндирип арбасына, арба булан къачырып алып гетди дей. Башгъалары машинлерин алып гете буса, башгъаларынкин къачырып. Муну буса Аллагьу Таала шу арба, шулай эсгик этди дей шугъар. Сонг артда бу къатынгиши айта, бираз гьёкюнме де гьёкюндюм дей мен. Шогъар, шу этген дуама дей. Языгъым да чыкъды дей булагъа. Шулай иш болду дей. Дагъы да мен билеген бир къатынгиши бар эди. Къуру айланма сайын балаланы, я буланы затлардыр. Бары да сакъат яшлар таба. Биринден бири сакъат, биринден бири томакъ деп, къуру шу бирлери айып этип, шолагъа бир къуру шолар гьакъында сёйлеп тура эди. Мен айтайым, къой, сёйлеме гишини гьакъында. Кюлеме къошуна гелер башынга деген айтыв бар, къумукъланы. Гишиге къую къазма деген айтыв да бар. Гьатта Аллагьу Таала шу къатынгиши оьзюне де бир зайып яш бу. Гьали бу сагьатда жинди тура шу къатын, шу яш бу. Шу зайып яш бу. О саялы гишини Аллагьу Тааланы къадарына къаршы чыгъып, гишиге болгъан затгъа къанма ярамай, къардашлар. Оьзюгюз де гёргенсиздир. Нечесе тёшюн ярып, тёшюн чыгъарып юрюген уланлар бола. Гёргенмен мен. Сиз де гёргенсиздир. Артда да мунгайып, башын салландырып, бирев де мени эшитмесе эди, Аллагь, бирев де мени гёрмесе эди деп, бу яшынып юрюй бола. Бир дагъы бир-эки къурдаш бар эди. Экиси де арив гьакимиятда ишлеген. Бирисини уланы бираз чырмалып, бирдагъысы чырмалып, болгъан. Ону гьакъында айтма сюйдю, яшларын тарбиялап бажармады. Олай, булай, бу затдыр сени яшларынг, ары-бери деп. Артда бир эшитгенибизде ярай, артда оьзюне де болуп къалды энни мен шогъар. Шонча мекенли деп турагъан, шонча мекенли тарбиялар деген, о саялы, къардашларым, бусурман адамны гьюрметин сакълама герек. Аллагьу Таала оьзю яратгъан махлукъгъа инжитгенни сюймей Аллагьу Таала. Огъар озокъда бу мисал къыйышмас бир де. Биз, масал учун, бирибиз, бизин нечакъы яш, къарувлу авлетибиз болсун, биз сюебизми шогъар бирев сёйлегенни бизин яныбызда, не де инжитгенни шону? Биз айтабыз, шу ким буса да мени авлетим шу. Гьатта биз ону яратмагъанбыз. Аллагьу Таала яратгъан бизин де, бизин авлетибиз де, бары къалгъан башгъаланы да. Оьр болгъан Аллагьу Таала сюежекми оьзюню къулларын инжитгенни? Оьзюню асгьабасына Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гьадисни гьакъында айтайым. Бир ерге муну бир асгьабасын йиберегенде, огъар васият этип айтды дей. Васият гьакъында айтды дей бугъар: «Сен сакъ бол, — деп айтды, — зулму этилген адамны дуасындан», — деп айтды. зулму этилинген адам дуа этсе, дей, онда да Аллагьны арасында перделер болмас, дей. Ачыкъдан ачыкъ, напрямую шу Аллагьу Таалагъа чыгъа, дей, шу зулму этилген адам гьакъ юрекден дуа этсе, дей, оьзю зулму этген гишиге. О саялы, къардашлар, сакъ болма герек зулму этмекден. Онча Фиръавун, масала учун, шонча зулму этген адам, минглерине, юз минглерине яшланы къыргъан адам. Оьзю Аллагьу Таала шону гьалек этмей сакълап турду. Шону бир-эки яхшы хасиятлары бар саялы. Шо оьзюню халкъыны арасында гьукмуну чечегенде, шо адил кюйде чече. Артда шо зулму башлагъанны гьатдан оздургъан сонг, Аллагьу Таала шону гьалек этди, дей. Аллагьу Таала, я Аллагь, шу бугюн шу биз этген, мен этген насигьат булан пайдаланмагъа тавфикъ берсин биринчи магъа, сонг барыбызгъа да. Къыямат гюн, я Аллагь, бизин барыбызны да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны Ливаул Гьамд деген байрагъыны тюбюне жыйылма Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь. Артында бир сорав бар эди. Бирев бир сорав берген эди. Мен, дей, мени къурдашларым бары да бир яхшы садагъа этеген адамлар, дей. Онда-мунда кёмек этип, бираз мадарындан къалам. Мен олардан бираз артда къаламан десем ярай, дей. Къысгъача, шу къурдашларым мени айып этип, онда-мунда эсгерип, мени бираз эсгерди. Бугюн насигьатгъа къыйышып да геле. Яраймы шолай этме деп сорай. Мен садагъа этмей деп. Шогъар не жавап? Садагъа, къардашлар, сюннет зат. Сюннет деген зат этсе яхшы, тек этмесе гюнагь болмай. Аллагьу Таала борч этмеген затны биревге борч этеген кюй болмай. Къысгъача шону жавабы: ким кимни инжитсе, сен неге сюннет гьажлагъа бармайсан? Неге де сен садагъалар этмейсен? Шо гьарамдыр. Шону гьукмусу гьарам. Бусурман къардашын инжитме ярамай. Сюйсе гьаж болсун, о, не де намазлар болсун, жамаат намазлар болсун. Эгер де шо адам ушатмай буса, шону намусуна тиеген кюй бола. Шолай. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Вакиллер токътасын, жумадан сонг вакиллер токътагъыз. Салагъан масъалалар. Сен ким? Запись.